أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ан-Назиат. Маккахь доьссина долу сурат ду хӀара. Назиат хӀунда аьлла кхунах? Назиат бохург ийзадеш синош дохуш долу маликаш ду кхузахь дуьйцурш. والنازعات غرقا бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша дуй буа оцу маликашца керстанехан синош ийза а деш дохуш долу. غرقا аьлла, и синош дохучу хенахь буха а оьхуш, чӀогӀа тасаделла доккхуш хилча муха хир дарий? Цхьацца бу Ӏилманхоша иштта аьлла, хӀинца хьо цхьа хӀума лаьттах чӀогӀа хьайоккхуш хилча, хьо цунах тасавелча, лаьттах хьо буха а воьдуш, озийча муха хир дара? Иштта чӀогӀа ийзадеш керстанехан синош дохуш долу оцу маликашца дуй буа ша бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча и са Бараъ ибн Ӏазиб, радияллаху Ӏанху, цуьнан хьокъехь цо дийцина хьадис ду-кх, стага лечу хенахь, керстаг вуьйчу хенахь, бусалба стаг вуьйчу хенахь, оцу дуьнен чу дӀакъаьсташ волуш, эхартан, эхарт воьдуш волу оцу дийнахь, са догӀучу хенахь цунна маликаш доху керстагана, ирча яххьаш йолуш, цуьнан бӀаьрган нахаро лоцучу метте охьаховшу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа са дуьйцуш долу и малакул мавт доху. Цара еана хуьлу шайн царний шога йолуш, юкъа хьарчош и марчо санна дуй, иза юкъа хьарчда, еана шога йолуша, чӀогӀа йолуша, хьан дегӀан эхна йоцуш йолу юкъа хьарчош йолу хӀума хуьлу бу аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «اخرجي أيها النفس الخبيثة», олу бasa. Олу цо: «Арадала, хӀей боьха са», олий. ТӀаккха цо иза дегӀачу волу массо а метте дӀасадо аьлла ду иза. Озочу хенахь халла озадена хьаладоккхуш ду иза хуьлуш цунна. Цу масал муха далийна, цхьа хӀума йоцучу хенахь цара хуьлийла иза, уьстагӀ хуьлийла, я газ хуьлийла. Цу юкъа тӀейуьллуш эчигехь, иза йоцучу хенахь, хьайоккхучу хенахь, цунна тӀе цхьа тӀаргӀи царна хьайолу, хала хьайолу боху, шен царна чуьра хьаозадеш цхьа жижиг а доккхуш хьал. И санна хала хьаозадийр ду аьлла, хьаозадо цо и са. Цундела: «والنازعات غرقا، أي تغرق في نزعها», аьлла цхьаболу Ӏеламнаха тафсирангахь. Цара оцу керстанехан са озо, и аца долуш цунна дегӀан мел чул дӀасадетта хир ду иза. Цундела цара озадеш, оцу кога пӀелгаш чуьра дуьйна хьаозадой, шаьш буха а оьхуш, церан синош ийзадеш, дохуш долу оцу маликашца, маликашца дуй бу ша бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «والناشطات نشطا». Иштта ша дуй бу бусалбанехан синош кӀеда, мерза оьцуш долу маликашца дуй бу ша. Керстанехан синош доху цара, бусалбанехан синош оьцу цара. Хьадисехь деана ду, хи чуьра, цхьана кхабан чуьра хи охьадуттуш хилча муха хир дара? Шера охьадутту хи, и санна кӀеда, ницкъ ца беш, паргӀат хьадоху, кӀеда-мерза хьадоху церан синош. Хьан ца доху, хьан оьцу, оьцу. ТӀаккха церан са доккхучу хенахь маликаша, хаза юьхьаш йолуш маликаш догӀу царна тӀе. Гено ховшуш. Цара ялсамани чуьра юкъа хьарчуш марчо хуьлу цара деана. Деанчу хенахь цу юкъе хаза хьожогӀуш, я ялсамани чуьра хьожогӀуш хӀума хуьлу цу юкъехь. Цара и маликаш и са хьаоьцу, хьенех кӀант, хьенех кора, хьенех, цунна ден цӀе йоккхуш. Хьалавуьгу тӀаккха стигала мел ду маликаша, цаьрга могуш-паргӀат хоттуш, саламаш луш, шолгӀа стигала тӀе хьалабоьлхуш, цига хьалабоьлхуш, цара неӀ хьаоьллу, иштта хьаладоьду иза. Вай ма-аллара, дӀо хьала ма кхаьчча тӀаккха Ӏеллиюне цунна са дӀадуьллу. Цунна тептар, Ӏеллиюне са ца дуьллу, цунна Ӏамалш тӀехь тептар ду, Ӏеллиюнехь хуьлу. ТӀаккха и са юха цунна дегӀа чу кхуллу, барт хатта. Иштта керстанех синош шолгӀа стигалара цара чу а ца дуьту иза. Сиджжин, оцу божарчу стигала бухахь йолу сиджжин ю, цигахь цхьа лам бу, цу лам бухахь ду церан тептарш. ТӀаккха каш чохь дика стагана ялсамани чу даьккхина кор хуьлу, цу чуьра хаза хьожа хьайогӀуш Ӏа иза. Каш шордо цунна. Керстанех каш тӀе а дахана хуьлу, жуьжгӀати чуьра даьккхина кор хуьлу, цу чуьра ша йолу йовхо, цу чуьра дӀовшанаш хьайоьхуш. Алла Ӏалашдойла. «والسابحات سبحا». Иштта дуй бу ша маликашца, стигалахь лелаш долу нека деш санна паргӀат лелаш долу, Аллах Ӏазза ва Джалла цу тӀедехкина долу амраш дац уьш кхочушдеш, дӀайса лелаш долу, оцу маликашца дуй бу ша. «فالسابقات سبقا». Дела, Дала боху кхочушдарехьа маса долуш, сиха долуш, къийса луш, и кхочушдеш долчаьрга дуй бу ша. «فالمدبرات أمرا». Дала шен хьуна тӀедиллина долу, шен тӀедехкина долу амраш кхочушдеш долчаьрга дуй бу ша. «يوم ترجف الراجفة». ХӀинца дагадаийталахь хьайна боху. И догӀун, и дегор долу де догӀун иза. Къематдийнахь латта дегалур ду-кх, «إذا زلزلت الأرض زلزالها». И латта леста-лестина дегаделла, тохаделла дӀахӀоттинчу дийнахь. «يوم ترجف الراجفة», дегор дан де догӀун иза. ТӀаккха «تتبعها الرادفة». Дуьххьара и дегор ду, цу чу аца букъ чу аз дийр ду, зурми чу, зурма локхур ю, Исрафил малик. ТӀаккха ша долу адам делла дӀадийр ду, дийна берш а лийр бу ша берш. Дуьххьара цу чу аз декийча. «وتتبعها الردفة», цул тӀаьхьа шолгӀа дегор ду, шолгӀа беллачул тӀаьхьа уьш шолгӀа зурма еттача хьалагӀовттур бу. «فإذا هم قيام ينظرون», вукху аятехь. ХьалагӀоттур бу уьш хьоьжуш, хилла хӀун ду ца хууш. «قلوب يومئذ واجفة». ТӀаккха шаьш гӀовттинчул тӀаьхьа, кешнаш чу ара а бовла, маьхьшар майданехь уьш цамбевлча. «قلوب يومئذ واجفة», церан дегнаш цу дийнахь кхераделла хир ду. Керстанийн дегнаш тохаделла, Ӏесанехьий, керстанехьий. «أبصارها خاشعة», церан хьажар дац, бӀаьрса гӀелделла, лаьттах доьхна хир ду церан. «يقولون», цара эр ду: «أئنا لمردودون في الحافرة». Цара олу, дуьнен чохь болчу хенахь цара олура хӀинца, хӀора нах бу, уьш кхерабелла цара. Дуьнен чохь хӀунда хилла царна иштта яхьаш, дегнаш кхераделла хӀунда хир ду церан? Яхьаш кхолаелла, бӀаьрса гӀелделла, охьатаьӀна хӀунда хир ду церан, лаьттах доьхна? «يقولون», дуьнен чохь бохург бара уьш: «أئنا لمردودون في الحافرة». Вай деллачул тӀаьхьа вай гӀовттур долуш ду, бохахь, бохуш, ца безаш хилла уьш. Еллиг дӀа ма яьлла, бохуш. ДаьӀахк хьа, даьӀахк хӀара, кхунах адам хила дӀагӀур ду бохахь, я Мухьаммад, бохуш. Хьекъал тӀе ма ца дуьтура, бохуш, тхо Ӏовдал ма хилла, тхо бераш дацара. БаӀс бохуш. ХӀун ду, хӀун бу баӀс боху, хӀун ду, гӀовттийр ду боху. БаӀс боху стаг цхьана дӀавахийтар боху ду. Церан маттахь кхечу ца ло цунах. «أئنا لمردودون في الحافرة». Деллачул тӀаьхьа тхо хьалабан хилар, юха дендина дӀахӀуьттур ду бохахь. «أإذا كنا عظاما نخرة». Тхо хилла девллачул тӀаьхьа, ехкаелла даьӀахкаш, юха цул тӀаьхьа атаелла дӀайолаелла даьӀахкаш яц, дуьххьара даьӀахк хуьлий, ехкалой, цул тӀаьхьа аталой, дӀайолу-кх иза. И хиллачул тӀаьхьа тхо юха гӀовттур ду бохахь, я Мухьаммад? «قالوا تلك إذا كرة خاسرة». ТӀаккха-м иштта тхо гӀовттур далахь-м, тхуна сане гӀовттур дац хьуна иза боху. Оха са оьцур яц хьуна, иштта гӀовттахь-м бохуш, кхаьрдаш хилла уьш. ТӀаккха-м тхан хьал дика дац хьуна. тхуна саний дац хьуна и гӀовтарам бохуш, кхаьрдаш хилла уьш вовшах. Церан шайга а йохка-эцар, хьуна са хилар, хьуна эшам хилар ма хилий церан дуьйцург. ТӀаккха тхан хьал тиша ма ду, тӀаккха ца беш бу уьш, кхаьрдаш бу уьш. Тхан хьал-м тиша ма ду, тӀаккха ахьа дийцарехь бохуш. «فإنما هي زجرة واحدة». Ма хала дац хаьий хьуна иза боху. «فإنما هي زجرة واحدة». ЦӀа. АллахӀ Ӏазза ва Джалла мохь тоьхначул тӀаьхьа, цӀа мохь тоьхначул тӀаьхьа, къематдийнахьа, кхачаме ду-кх цигахь, шадерг дӀадер долуш ду хьуна, шадерг гӀовтур болуш бу хьуна, ца магатте. «فإذا هم بالساهرة», цӀа цу хӀуппа аьллачул тӀаьхьа, цу цӀа латта, я цу аьллачул тӀаьхьа, «فإذا هم بالساهرة», уьш шаберг сема хир бу, латта тӀехьа хир бу уьш аьлла. «على وجه الأرض», ваджхӀ, «ساهرة وجه الأرض» аьлла цхьаболу Ӏилманхой. Сахьира уьш гӀойтина хир бу боху. من السحر олу цара. Стага самавалар. Самабевлла бу уьш, гӀойтина хир бу уьш, латта тӀехь хир бу уьш, хӀун дан? Шайна хьесап дайта. «فإذا هم بالساهرة», тӀаккха латта шадерг махьшар майдан дӀахӀуттур ю, нисъелла. Цу тӀехь нах шайна цӀа, цу чу хӀуппа аьллачул тӀаьхьа, шайна йохкан коьртачу тӀера кашаш чуьра латта чу дӀа а йохуш хьала а бевлла, махьшар майданера дӀахьала хӀуттур лаьтташ хир бу-кх, ма хала дац хаьий хьуна шайна дан боху цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза хилар тӀехь вай цхьа шеко яц. Тахана кхаьрдаш керстанаш балахь, ца беш уьш балахь а. Уьш тешаш бац, вай тешаш ду. Уьш тешаш боцу тешаш шайн дегӀан лаамаш, шайн дегӀан лаамаш тӀехь баьзна шайна хеттарг до цара, кханенга тешаш ма бац уьш. Уьш сацош хӀума дац. Адамаш шайн дегӀан лаамаш юхатуху, вай тешаш ду. Тешаш волчун хьала ша сатийсам долчунна, ша сатийсина карор ду цунна. Вукхунна, цунна хьал, цунна дегнаш тӀе тоделла хир ду, кхеладелла хир ду. Шайн бохуш долу хӀума ца тешчира уьш, шайн хир, пайхамарш шайна хир ду баьлла хӀума шайн хьалха карор ду царна. Лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла вай. Лекха волчу АллахӀа Ша даийтина долу Шен каламах теша а тешаш, Цо бохург а деш, Цо ваийтина пайхамаран суннатехь лаьтташ долуш дахар а далар а лойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ХӀинца тӀе жимма хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду вай. Беран нанас шен кешнашка дӀадолла мегий, дехьо болчара хьа а далийна баха. Беран нанас шен кешнашка дӀадолла мегий, дехьо болчара хьа а далийна. Цу вопросах со дика ца кхета. Садакъа джария лелаш долу сагӀа дезниг миллиониг ду баха. Маьждиг деш ахча даккха лаьцнера ас. Со эцу юкъа вогӀур вуй, вогӀур ву Дала мукъалахь. Лелаш долу сагӀа лаьттара дерг дарий, ахь цхьана гӀо яьккхина. И вучу нахха пайда мел оьцу хьуна лелаш, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна ял хуьлу цунах. Я ахьа цхьа стоьмаш бийна. И цу тӀера наха пайда мел оьцу, и стом хьуна ял хуьлу. Я ахь цхьа гӀишло йоьхна хӀара, юьткъахьа, вакъфан юьткъахь, мискачу наха оху чохь буьйсанаш яхийталаш. Я маьждиг ду ахь, иза цу чохь наха ламазаш мел ду хьуна ял хуьлу. Оцу массо а цу юкъа доху и ша дерг. Хьан дакъа лаьцна, хьан диканиг дина Аллах къобалдойла. Зудчо рюкзак лело мегаш дац бохург бакъ дуй? Суна мегаш дац аьлла, суна хезна дац. ХӀунда ца мегаш ду иза? Гибулш тӀоьрмиг бац, цо цхьа дегӀан меженаш тӀейоккху бохург хир ду-кх церан иза. Муха делахь а зуда цхьа хӀума мегаш дац аьлла дуй иза, мегаш ду алар, мегаш дац алар, иштта атта олуш дац Ӏеламнаха. «فلا تقولوا لما تصف ألسنتكم هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب». Ма ала шайн меттанаш царна, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, аша АллахӀа тӀе харцо кхуллур ю аша боху. Хьанал дар, хьарам дар Делан хӀума ду. Делан хьакъ ду иза, Делан. Цундела муха делахь зуда хьулъелла хила езаш ю. И цо тӀе, зуда ши коьрта тӀе толлуш лунаш царна четуш дӀахьулйина хила езаш ю. Цо рюкзак, цо дӀаоьллича, цунна дегӀан меже цхьаьна гучуйолуш, цхьа Ӏоврат, дегӀан коч тӀелатуш хӀума делахь а, ца лелаш вон хир ду, волий хир ду. То же самое, иштта нет, тӀоьрмиг тасар а то же самое. Иза зудчун цхьа ха дика хир дац. Ца лелийча гӀо дӀа ду, амма и хьарам ду ала, иштта хӀуттур дац вай. Валлаху таӀала аӀлам. Суна Ӏеламнаха олуш хӀума хезна дац цу хьокъехь. После утреннего намаза суннат намаз есть два раката? После утреннего намаза нету. После асра и после утреннего намаза сунна нету. Наоборот, это время, где нельзя совершать сунны, кроме как, если нет на это причины. Заватуль асбаб их называют. Нохчий хир ю-кх луш верг Султан, нохчий хир ву-кх Султан Ибрагимов. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц ламаз деш дац цхьа. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалц ламаз деш дац. Делкъа ламаз хан хуьлучу хенахь малх нисса дӀахӀуттучул хан юй, 10-15 минот ю-кх иза. Цу хенахь ламаз деш дац. Суннат ламаз деш дац. Амма заватул асбаб олу бахьана дерш дуй, шен бахьана дерш. Уьш магадо цара. Бахьана дерг хӀун аьлча, бахьана хьалхадаьлларг, бахьана хьалхадолу тӀаьхьа деана. Маьждиг чу вогӀуш хьурмат ламаз дан мегар ду. Ламаз эцаран деш ду ламаз мегар ду, амма истихарат мегар дац. Истихарат бахьана тӀаьхьа догӀуш ду, ламаз ду тӀаккха ма дой ахь. И сунна мутлакъа а мегар дац, муьлххачу хенахь цхьа а бахьана доцуш ду, деш ду суннат ду, иза а мегар дац оцу хенаш чохь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Ва ияк. Европе Ӏаш ву ша боху, рузбан вахар ца хуьлу сан боху, болх болуш. Муха решение еза? Делахь, рузба тӀехь ду. Хьоьга рузба ца оьцуш хьан болх лела, санна Ӏелам стаг хьоьга эр дац цунна. Муха хуьлу хьайн рузба агӀо я, хьажа веза хӀун а дина. «فاتقوا الله ما استطعتم», аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла, шаьш кхеручу кепара Делах кхера. Вай дин хьалха ду, кхидӀа долу ма дуьнен тӀаьхьа догӀуш ду, второстепенно дуьнен, иштта хила дезаш ду вай дахар. Хьаж дан ахча вовшах тоха меги бах, котел ловза меги. И котел магадеш берш, ца магадеш берш бу. Магадо аьлла болчу мазхаб тӀе, мазхаб хьаэцча, мегаш хуьлу хьуна иза. Ца магадеш, вопрос къовсам болуш ду-кх цигахь, валлаху аӀлам, хӀинца хьуна и мегаш дац аьлла хадда, суна ца хаьа. Малхбуза ламаз хьалхара суннат ламаз дуй. Суннат ламаз иштта деана ду цигахь, шиш ракат ши ламаз наггахь деана, делахь раватиб шех дац олу Ӏеламнаха. Догар маьркӀажа тӀаьхьара, Ӏуьйранна тӀаьхьара, Ӏуьйранна хьалхара, делкъачу хьалхара, тӀаьхьара бохуш раватибаш ду, ялсамани чохь хьуна Ӏаш лардича хӀусам духур ду, хӀусам юхур ду. Иштта дац иза, делахь цу хьокъехь деана ду, Дала къинхетам бойла аьлла, малхбуза ламазна хьалхара ши ламаз дечарна, ши ламаз ду-кх цига, шиш ракаӀат. Иза наггахь деш ду иза, амма раватибшах дац иза. والله تعالى أعلم وأحكم. СагӀа лучу хенахь нахана ган а гуш делча, цунах мел хуьлу боху. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Аша ган а гуш нахана сагӀа далар, иза а дика ду шуна боху. Амма къайлаха далар, иза дика ду шуна. Цхьа Ӏеламнаха олу маца ган а гуш, нагахь санна ахь сагӀа лучу хенахь хьох кхечара масал оьцур долуш метте, цигахь ган а гуш делча, новкъа дац и. Дика ду боху цара. Цу тӀе дуьгуш ду цара. Хьох масал оьцур долуш делахь. Амма иштта хьолахь дац, цхьа дукха основа, асл хӀу ю цунна, основа хӀу ю цунна, къайлаха далар. Цхьацца риваяташкахь муха деана ду, хьан аьтту куьг лучу, аьрру куьйгана гур доцуш. Къайлаха дахьар дика ду. АллахӀна доьзийла вай, АллахӀ Ӏалашдойла вай. Дийнахь бер усыновить дан мега, ца мега? Мегаш дац. Леладан нагахь бер хьа а лаьцна делира, амма хьайн бер ду бахьа йиш яц хьайн. Цунна бакъо яц воккхача а хьенех кӀант ву баха. Хьалха дуьхьал ислам дин чохь мегаш хилла уьш. ردوهم إلى آبائهم, аьлла, тӀаккха шайн церан шайн дайшка бахкалаш уьш аьлла. Мегаш дац иза. Цундела лелада а мегар ду, цунга хьажа а мегар ду, иза мегаш ду, амма хьайн кӀант ву баха йиш яц иза. Игрушкаш и, куколкаш и, акхарой вязать мегаш дуй, мегаш юй? Делахь ца йича гӀолехь ма ду. Ца йича гӀолехь ду. ХӀунда аьлча уьш, цхьа Ӏеламнаха дукха къамелаш до цу игрушкашна хьокъехь. Игрушкашна хьокъехь. Цхьаболчу цхьа а агӀор ца магайо уьш, чохь са долу мелахь кхегаелахь. Вукхара магайо уьш, цхьацца деана ду цигахь, Ӏайшат куколкаш хилли, муха хилли уьш бо. Цхьаболчу юьхьаш хила ца еза церан аьлла, цхьаболчу дин дехьа хила ца деза аьлла, цхьа иштта ца лелаш гӀолехь долуш хӀуманаш ду уьш, валлахӀу аӀлам. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен куьг Ӏаддича, шен куьг йоцург хьаэца аьлла. Правда ли, если использовать сивак до начала намаза, награда будет 70 раз? Я не знаю, валлаху аӀлам. Я если на вопрос не отвечаю, значит, я не знаю, я оставляю этот вопрос намеренно. Суна шадерг хаа йиш ма яц и. Сан хууш дерг дуьйцуш ву со. Ас цкъа, шозза жоп ца делча, ас чу кхийса оьшуш дац шуна, лераме бусалба нах, ас цхьацца долу ма суна ца хууш тӀехь волу, цхьацца долу хаттар суна дала жоп дала ца лууш хуьлу. Ас луш долу дукхах долу жоп цхьа нахана хьехар дан йиш ерг дуй, и дала хьожу со. Кхузахь со фатваш луш а вац. Цхьа нахана цхьа пайда дерг, цхьа хьехар дан йиш ерг, жимма цунах пайда хир берг хьожу со. Иза Ӏамийна дерг. Цхьацца долу ма ас Ӏамийна дац, со тӀе ца кхиъна. Цхьацца долу ма суна ца лаьа цунна жоп дала. Цхьацца долу ма хьокъехь со сецо, хадош дала жоп дац сан. Массо а ма жоп дала деза аьлла дац шуна. Валлаху таӀала аӀлам. Закатах лаьцна ала мегар дарий, 100 тысяч зарплата хилча. Нагахь санна хьан иза закат боху ду, зарплата тӀера шаранга даьлла долу ахча ма дуй иза. Ахьа зарплата хьаоьцу, хӀора бутт чекхбалле, ахьа иза дӀадолуш хьан далахьа, хьан цу тӀе дала дезаш ца хуьлу иза. Амма ховш долуш хьан ахча далахьа, иза вай ма-аллара, барамел сов даьлла далахьа иза, 85 грамм дешал сов долу иза, дешица вай лаьрча. Цул тӀаьхьа шо даьллачул тӀаьхьа укхе охьадаьлла дац хьа иза. Цу бада мел охьа ца даьлла хьа иза. Шо даьллачул тӀаьхьа 2%, ах процент дӀало ас. На 40 разделить дой, ответ дӀаделлачарна ваьлла. Амма хӀора баттахь хьаэцна зарплата, уьш бутт болабеллехь, дӀадолуш лаца тӀера, дала ца деза. Делахь цхьацца болу Ӏеламнаха и зарплата доккха делахь. Цхьаболу Ӏеламнаха ала цу хьокъехь дерг. Ну, в основе дала дезаш дац цунна. Шо даьлла дацахь. Ассаламу Ӏалайкум. Итталгӏа доьзал дуьзенча ваьлла, Ӏакъикъат дайтина ша баха. Корта дӀабашийтина ша баха. ТӀаккха цӀе хьатиллина хир ю. Уггар коьрта дан дезарг дина къа, валлахӀу аӀлам. Дала, баракаллаху фи мавхубин лак ва рузикъта бирраху ва балагӀа ашудда. Дала беркат дойла хьан доьзалхочух. Хьуна тӀехь хуьлуьйтийла иза. Ассаламу алейкум. Я сделал истихару на одну девушку, и получился положительный ответ. Но я не люблю, как поступить, ма? Шен пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, «Тазавваджул вадудал валуд», аьлла цо, ешаг ялае, доьзалхо беш ялае аьлла. ТӀаккха ялочу хенахь, «Фальянзур иля ма ядъуху иля никахиха», аьлла. Хьожийла цуьнга яло, ша вигар волу хӀума цуьнга. Иза герга догӀу цу шиннан юкъахь безам латтар, кхидерг латтар. Цундела хьош ма вуй стага ялочуьнга хьажар. Цундела царна юкъахь йолу уьйраш шорта латтийтархьама. Хьан истихарат динера аьлла, ахь положительно ду аьлла, яли еза боху ма дац истихарат динера аьлла. Хьо ялийна ваьллий хьо, хӀинца сиха ма ло йита. Сиха ца вечу вала ду. Илла била хьо Ӏалуш вацахь цуьнга, тӀаккха, хьоьга ма дуьйцур яц. Жимма цуьнца Ӏалур волуш хӀума далахьа, собаре хилча, «Ӏаса ан такраху шайъан ва яжӀалаллаху фихи хайран касира», аьлла, шуна цхьамма ца дезаш хила там бу шуна, АллахӀа шуна ца дезаш хӀуманаш шорта диканаш хилийта йиш йолуш ду шуна аьлла. Имам Малик вац, нана хаза ца хилла баха, цуьнан дас яьллинчу хенахь. Малик ибн Анас ву, гӀарваьлла мазхаб да, хаза ца хилла баха иза, цуьнан нана, цуьнан дас яьллинчу хенахь. Делахь а ийман долуш ю аьлла, иштта ялийна хилла боху цо иза. ТӀаккха и гинчу хенахь, и элча чу ваханчу хенахь, гича, цхьа юхаваьлла хилла баха иза. Вукхо иштта аят далийна хилла баха цунна. Цунах имам Малик собаре хилла баха, ткъа имам Малик винера баха цунна. Мухаммад ца хаьа. Сиха ма ло, делахь а, истихарат динера аьлла, яло еза аьлла дац иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ялийначул тӀаьхьа, илла билла Ӏан везаш ву, илла билла Ӏан везаш вац хьо. ШарӀо илла билла хьо цига до конца чекхвала, хьан ялийнехь бохуш а дац. Зуда дан яло. «Литаскуну илайха». Шу цунах аша ялийча, синтем шуна карор болуш, зудчунах. То иза зуда марех цунах шен майрачух синтем карор болуш. ТӀаккха доьзал хилийта яло. Макъосид никахь олу, никахь зуда ялар Ӏалашонаш юьйцучу хенахь. Доьзал хилийта яло, синпаргӀато хилийта яло, саца гатталийта. КхозлагӀниг, Ӏиффат. АллахӀна муьтӀахь хила, АллахӀна Ӏеса ца хила, саламо Дела лохуш, оьрсийн маттахь аьлча, иштта яло. Хьуна, ахь лоьхуш долу хӀуманаш хьуна цунах ца карийна-кх, ца карадо-кх хьуна иза. Ӏиффат хьуна цунах ца хуьлу, массо а зудчуьнга дӀахьоьжуш ваху илла билла. ТӀаккха кхин цхьаъ тӀе яла йиш ю хьан, иза-м дӀанисдан йиш ю хьан, кхиниг ялийна, кхиниг ялийна. Я доьзалхо хуьлуш яц, тӀаккха кхиниг тӀе яла йиш ю хьан. Ну, шиъ кхаба хьан таро яцахь, дӀаяхийта йиш ю, яхийта йиш ю. Или я оцу зудий масийтта вовшах тоьхна, и оцу хӀуманан юкъе ваха ца лаьа хьуна. Хьуна лоьхуш долу хӀуманаш хьуна ца карадой цигахь, Ӏиффат хуьлийла иза вай ма аллара, и хӀуманаш. Ца кара, йита йиш ю хьан, йита йиш ю хьан, шарӀо, илла билла хьо до конца чекхвала веза аьлла, шарӀо тӀедиллина дац хьуна. Вай, вала мо цхьа а бахьана доцуш зуда йитина валий цхьа иштта доккха ду-кх вай нах. Бахьана доцуш, юьту ма ца юьту цхьаммо бахьана доцуш. Цхьанна а дӀаэлуш вац цунна, цхьа а уьйр яц цунна царна. Иштта хилча йитиш ю аьлча йитиш ю. Дика дерг хӀун ду аьлча собаре хилар ду. Валлаху таӀала аӀлам. ХӀун доӀанаш деш хилла пайхамар шен цомгуш волчу хенахь? Масийтта дукха, «АӀузу биллахӀи» олуш, ша лаш волу меттиге тӀе куьг дуьллий, «БисмиллахӀ» олий, «АӀузу биллахӀи ва къудратихӀи мин шарри ма аджиду ва ухьазир» олуш хилла. АллахӀан ницкъаца, «АӀузу биллахӀи», АллахӀаца ларло со, цуьнан ницкъаца ларло со, «мин шарри ма аджиду ва ухьазир». Лаш долу, шен лаш долу мезий юй, цуьнан гӀонах ларло ша олий. Иза доӀа деш хилла. ТӀаккха, «АллахӀумма шфихӀи», юха кхечу вузачу доӀа деш хилла, «ва анта шшафи ла шифаа илла шифаук» олий. Дарба де цунна, гӀоле шуьга хьан бен вацара олий, уллечу доӀа деш хилла. ТӀаккха Аятул-Курси ду дешара. Дуккха цигахь даьхкина. Ша де коьрте ца догӀу суна. АллахӀу аӀлам. Брат, при разводе с кем должны остаться дети, с отцом или с матерью? Если дети до 7 лет, они остаются с матерью, в том случае, если она замуж не выходит. Пока она замуж не вышла, дети до этого возраста остаются с матерью. Никто не имеет права их у неё забирать. После этого, если она замуж выходит, то хьадона переходит к другим. Но пока она замуж не вышла, они у неё остаются. Потом, когда ребёнок достигает 7-летнего возраста, примерно, ему даётся выбор, с кем он остаётся, с отцом или с матерью. С кем он выберет, с тем он и остаётся. ВаллахӀу аӀлам. Иштта пайхамар, иштта дина иза. Алекс, юьхь ца еш, игрушкаш вязать мегаш дуй, кукла, иштта зайчикаш, мишкаш. Цхьаболчара магадина юьхь ца йича аьлла. Но суна иштта сан кхоччуш жоп дац аса нах лаьцна. ХӀинца хьуна мегар ду ала соьга ца ло, валлахӀу аӀлам. Суна ца хаьа аьлча беш ду. لا أدري. Не знаю. Ца хаьа аьлча, Ӏадуьтча. И сивак дика, ас, ну, дукха мохь битина. Ас жоп ма делла. Суна тӀаьхьара зама ю аьлла хета со, сайна самовнушение еш юй те? И ойланаш сан дагара дӀайовлуш яц, каждый хӀуманна тӀехьа цхьа признак конца света лоьхуш хуьлу со. Сан чӀогӀа страх ю, синтем бац суна хӀуманна. Иштта чӀогӀа тӀаьхьа яьлла лело йиш яц со цигахь. Делахь а, иза тӀаьхьара зама билгалонаш, цу хенахь пайхамар, асхьабаша царна тӀаьхьара зама хеташ ма хилла цу заман чохь. ХӀара тӀаьхьара зама ю бохуш, массо а хӀуманах цхьа хӀума дан а ца деш, Ӏан йиш яц хьо. Пайхамар цо аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана къематде де догӀур дара аьлла хезча, хезча а шайна иза синтар дӀадогӀу аьлла. И догӀур доцучу нахьа паргӀат хьайн Ӏамал еш, хьайн Ӏибадат еш, хьан дӀаяха еш ю хьо. Амма хӀунда ойла еза, ойла еза дела, ларлуш хила еза дела, пайхамар дийцина хӀумаш кхочуш хилийта, ца хилийта, хила герга дуйта, ларвелча, хьайн ларвалар, хьайн дин лардархьама. Амма цу тӀехь дика дахар цунна ойла иштта яхатан ме, массо а гӀуллакхаш саца дина лела мега дац, валлаху таӀала аӀлам. Хаттар иштта ду боху. Да-нана дӀатаса йиш яц олу. Амма да ламаз деш ца хилча, шен доьзал ша тӀевуьтуш ца хилча, шен доьзал шена тӀевуьтуш ца хилча, хӀун дан деза, гергарло дӀатесна хилча? Ахь лело деза, цо ца леладахь а, «ليس الواصل بالمكافئ», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вац цуьнан гергарло лелош верг, хьалелочунна дӀалелош верг. Хьалелочунна дӀалелош верг, и гергарло хуьттуш верг вац цуьнан. «ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها». Шеца хедош ша гергарлонаш, хьан ца лелош шайна в данном случае дерг ду-кх, дӀалелош верг, и ву гергарло лелош верг. И ву гергарло лелош волу стага, «من أحب أن ينسأ له في عمره، أن يبسط له في رزقه وينسأ له في عمره فليصل رحمه». Цхьаъ лууш валахь хьайн рицкъ совдалийта хьо лууш валахь, хьайн дахара шарш дахдалийта хьо лууш волчо гергарло леладойла аьлла. Хьалелаш дӀалелош верг ма вац гергарло лелош верг. Цара хедош ша, хуьттуш верг вац, и ву веза леринарг. ДӀалеладе хӀуъа дай, цхьаъ яхьийта. Дайна цу ца битахь а, цхьаъ сагӀа, цхьаъ совгӀат дахьийта, хӀуъа дина, Ӏийд дийнахь, кхидена телефон дӀатухуш, цу ваккхавац цхьаъ, и ваъ дӀахӀуттуш. Леладе, Делан дуьхьа деш хӀуманаш ду уьш. Цкъа мацца ца мер ву хьуна Дала мукъалахь. Ца вала хьайна тӀехь де кхочуш дийр ду ахь. Амма дӀа ма таса дай-наний. Я Аллах, сивак лаьцна ас да жоп дала ма делла. Не знаю, брат, не знаю. Валлахи, не знаю, брат. Насчёт сивака. Не знаю. Я не учил, не читал я. ВорхӀазза, бархӀазза делла хьуна ахь гӀаттар. Ас ца хаьа аьлла хьуна цунна жоп, ца хаьа суна. Ца хаьа аьлча вуьтур вара я? Спрашивают, что лучше, накопить деньги на хадж, взрослые люди, и по чуть-чуть. Ну, можете копить, но не обязательно, копить не обязательно. Сан денан дӀаяьлла дукха хан ю. Ламаз, марха дара цунна. Делахь цунна хьалха дӀабахана болу баккхийчу наха кхетам бара цунна. Цу хьолехь цунна доӀанаш дан я сагӀа дала мегаш дуй? Мегаш ду дера. СагӀа ло, доӀанаш де. Шайн хуург дерг лелийна-кх цара, шайга луш дерг лелийна-кх цара, цара а, цара хьалхарчара а. ДоӀанаш де, сагӀа а ло, иншааллахӀ, пайда хир бу цунна, Дала мукъалахь, хьуна яьлла хир ю. Вот аттон бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.